7:20 de la noche nos encontramos en el distrito de Mollipata, en el camping de los gatitos de Mollipata, quemando un poquito de leña, disfrutando de la fogata. A esta hora se ve maravilloso. Claro que ya es oscuro, ¿no? No se ve casi nada, ¿no? Está oscuro, pero qué hermoso es pasar la noche en la oscuridad, en un clima totalmente sin contaminación, hermosísimo. Solo se escucha el canto de los grillos y aquí estoy acompañada de mis gatitos y de mi hija Ana Rosa. Mi hijo Javier Stalin no está presente, pero está en el distrito también de Mollipata.